Zong no na en la cin zong ka gen ding teng khempeuh thei ding e. Tua ciang a hih ci bang a ka gen dan bang lian a no tu le gen thei ding a, ka gel hi maw, a no khempeuh hih le ka kong koih hi na. Lamdang le pen i thulu pen i Pasian deih music bang hi a, dawimangpa deih music bang hi a, music i buaina le pen kei zong mi khempeuh, hih tak a i thu kikum suksuk le a mawk aw ci ni, mate, i vekpi a kihel hi na. In hih no na na puak teng uh na na tang suak na na. Hih ciang hih a kawpi khat pen, hih pen ballpen khat tek na na ki-ing uh. Heksa ballpen khat tek hi a hi, hih pen feedback ahi lo maw. Feedback ahi lo. Na min uh na gelh ding hi na. Ya, na kum uh a min gelh lo ding, sorry, min gelh lo. Min gelh se lo ding hi na. Na kum uh gelh ding hi na. Numei na hi a, pasal na hi a, gender, male or female maw. Male or female na gelh ding hi na. Tua ciang a i music na deih penpen bang music hiam, bang lamte deih na hiam cih no na fill up ding. Tate bang music tum thei hiam, piano tum thei maw, guitar tum thei maw, bang tum thei hiam, bang music. Tate nang le nang Christian hi ci na kingaihsun hiam? Yes or no, mate. Seven Day hi hiam? Yes or no. Yes na hih le zong khang khatna na hi a, khang nihna na hi a, khang thumna na hi a, khang li khang ngana na hi a, tua kuala na pia phei ding. In tate na sang kahna pen koi a kah na hiam, inn pan hong kikahsak ahi a, ahih kei leh i inn pan a na nu nong khantohte hi a, ahih kei pumpi sang pan ahi a, pawl sang pan ahi a cih hi, tua ka gengen hi pen hi. I vekpi a nong ngak kik ding uh maw. No dente dotna hong om dei ve, tua tengah no na phi khit uh teh hong kiteng dei ve maw, ken hong teng ding tua pen. Tua pen hi na feedback uh hi ding maw. In ballpen khat tek zong hi ding hamtang leu cin. Na kiate lo ding maw. Lai kiat na ding hi lo ai teh. No vei bang lian a, a ding. CTNC cin a tu lai tak a i omna khat ding maw. Hei. Tua leh favorite music a cih ciang bang teng khawng? Favorite music or singer na deih gen deih nan, kua sak deih, Jim Reeves deih na hia, Elvis Presley deih na hia, Mozart music deih na hia, Beethoven a deih na hia cih. Nang music na ngaih nop khat om deih maw? Na deih pen bang nam deih? Music style dan a tu leng pai pen lo ya, rock maw, pop maw, rock. Ai ve, rock maw, country maw. Mate. Zo la maw, Christian la, i ci lo zong maw. Rock country, that type of music ah, i ding ina. Your music singers, nang ding nu ding maw, maw nu ding maw. Hei, ci la, a tu sa maw. Ok. I pan ni maw. I nei pan ma na, na ne ni. Kote hong bawl pa Pasian. Tun, na deih music na thupi mimal khempeuh tekin khang ta leng neu in gol ta leng. A Pasian aw, music in ka nuntak a um khel ngiat ahi dan. Topa, hih lai-ah hong pai pen. Na deih music bang, na deih loh music, na galpa music bang te hiam ka tel nuam. Ka ngaihsutna uh, ka khentatna uh, dawimangpa nong lakkhiatsak a, khentatna zong nei nawn loin, music a nong hehpihna tawh hih hun sung nong hong kithuah kik la, ka zak khempeuhte, ka hong khempeuh nong gualzawhpih ding ka Topa Jesu. Amen. Hihte pen kei a hi. A lemna. Okay. Tuni a ka pan i hiang hong kong hop dia, hong dia. Music tawh kisai rhythm hong cing in. Ka pan tuni. A bang le zon ngam ko tu. Pa aw, nang in tuni hih takah hun hoih hun nuam khat nong piak manin lungdam ung. Amen. Pa aw, ken pilna siamna bangmah nei lo in, kei hong zang in ah hih takah na tanote kiangah nangma thu, nangma music deih, nangma deih dan bang hi a, nangma deih lote bang hi thei hiam? Cih ka theihsiam nading pilna te hong guan in. Pa aw, tun kei hong zang in la, hih takah nangma thu hoihtakin ka gen theih nadingin nong ompih ding lunggulh in muan thangsan nang nei lo. Topa Jesu min suangin kong ngen hi, Topa Pasian. Amen. Okay. Tuni ah tangthu khat, Frederick Chopin a cih, a zak ngen kuate. Khat, nih. Okay. Tun hih pa pen maw. Ya, a tangthu. En leng. Kum 10 a phak laitak a, en leng. Maw, amah kum 10 phak. Kum 10 a phak laitak a pen. Amah hi a Governor of Poland maw. Poland i ukpa ci dia, tua pen. Poland gam a a kumpipa, pa dan ci mai ni maw. Ya, pai ding. Tua pa a kumpipa pen hi Caesar ci-in a ci khawng ling gawp in a bangmah sem thei lo ve. In a bangmah sem thei lo ci-in a, siavuante in zatui khawng bang lo te pia maw. In a a lian a dam thei lo. In a hi Frederick Chopin in pen va pai in a music va tun. Aman music a va tun ciang a hi i a kumpipa pen hong dam kik in a, i hong normal kik maw. In a tua ciang a kumpi nasep ding teng bang a teng, tua a sem kik thei maw. In a tua a sem kik thei, tua ciang bang hun hiam khat ciang a, i tua a khut khang ling gawp a bang lo teng hong pai kik. Tua ciang hih pa sam leuleu. Amah kum 10 le ve maw. Kum 10 bek pha. Amah a va sam leuleu, music va sak, dam kik maw. Tua pen, ya. Tua pen, Lai Siangtho sungah zong hi dan khat om ei na. Tua hi David, he, mahmah. Tua ciang hi takah pen, bang ci a. Hi takah hi pa music tum pen in a tua dan a kumpi khat damsak thei ahi leh. Music in zatui ten a damsak thei lo maw. Khat music, hi pa music in damsak thei leh. Tua tanglai hun a David in a music tum dan bang dan hiam cih. Hi lian hi i cih thei lo hang, i upmawh khat hi thei na. Mate. Tun tua leh, ya, i theih lo mahmah khat. Music a hoih, a hoih lo om mah maw. Tua leh, ya dotna khat. Music hoih hi na cihte uh bang khawng hi ding? Hih dante music hoih hi na cihte uh bang khawng hi ding, gen sin tua leh. Pasian phatna mai. Pasian phatna, okay. Ahi zuau zuau. Okay, okay. Tua leh music a hoih lo i ci leng bang dan music khawng a hoih lo hi? En tua koi ci. Ha? Real maw. Okay, okay. So, tun ya. Ya, lim pawl khan lak ni maw. Hih lim hoih mahmah mah tawh. Hihte pawl. Hih ciang a, hih pen bang a lang ling thal kham le. Hih lam le hih lam kibang hi. Mikang ten symmetry ci e. Symmetry om di ciang maw. Oh, vai ya ya. Oh, hi e le. Hihte pen maw, music in a suai. Ha, okay, a suai dan gen ning aw. Hih pen, maw cia, hih bucket khat maw. Bucket khat lai na, tua pen tui tawh dimsak maw. Tui tawh dimsak in a, tua ciang a music play. Music khat play, play, play na, a play laitak a hih tui pen khauhsak uh hi le. Maw, hih tui, Hih music in i tua a tui takah, a tui ngaisak ci dia music pen. In tua a tui na ngaih koma khalsak uh. A khalh cianga a tungah hih limte kisuai hi ve. Amah le mah. Amah le mah. Amah le mah. Music in hihte a suai maw. Tua leh hih pen bang hoih ci leng music hoih ahi dia hih. Mate, music hoih hi dia ve hihte. Hihte gel pen music a hoih lo hi dia ve. Maw, a hang pen a lim zong hoih lo hi cianga maw. Hi le lia, bai mahmah maw. Hi na, okay. Hi na, hih pen bel, hih ciang koih phaning a hang pen, den ciang ka pan zong kik na. Tun, hih Hertz a cih pen, den ciang gen ning ina. Hih natural healing with a 432 hertz. Hih pen bang ci a, music 432 hertz khat ngai leng tua takah emotional blockage, i emotion, bang ci a, dah luai kei leng i bang lo teng i cian, tuate pen hong damsak thei. Hi na expands consciousness, i ngaihsut theihna, i khuak, i capacity, i a hih theihna ciang ci dia. Tua, ha? He, tua pen i hong hatsak zaw. Ci khat hi na. Tua pen en sin leng, mihingte pen 70% tu ve ve. No. Ya, mihing ta music a hoih lo khat na kiplay maw. Ken ya, i tua music hoih lo ngai lo kei ciang a, kei bang ang suk kha kei. Hi lo. Ken hia ka ngaih lo hanga, tu in zong bill a nei lo. Maw, bill nei lo a hianga, sukha veve ve. Tua na hia ken ka bill ka ngaih lo hanga ba ci. Ka pumpi dang teng sukha veve. Maw, tua ciangah hi takah i bill a hi ngai ve hi lo. Music a hoih lo khat a kitumna khan sungah om leng, i pumpi, i ci sa mahmah hong sukha. Maw, ci khat ina, tun hia a hertz pen en sin leng. The hertz symbol hi pen i internet pan ka ngah ziau hi na. Hi takah i Manglai thei ten na sim un la. Hi pen bang ci a, he, second khat sunga beat bangzah, bang ci a, hi guitar bang tum ding hi na maw. Guitar khau bangzah vei hi ci vibrate bang ci, bangzah vei kiling hiam ai ve. Maw, hi na, hi pen bang hi leh, guitar khau bang hi ci a kai ding bang hi leh, second khat sunga 432 vei hi ci, hi ci, hi ci, hi ci ding ai ve. Maw, hi na, hi sang tawm semsem le hoih lo semsem. Maw, hi na, tua leh hia a tawm zaw deuh en ni aw. Okay, dena pen 300 le bangzah le? 430. Oh, 432. Okay, 432. Okay. Tun hi pen 100. Maw, dia pen 400. Tun hi 100. Ai ve, hi 80 pan 100 pen rock maw. Hi na tua, hi pen i a tawm lam teng en sin pak leng. Hi rock hi na. Tua ciang rock pen koi tak pan pai hiam ci leh jazz. Hi na, i jazz hong pai masa tua ciang rock maw. Hi na, tua jazz pen bang dan hiam ngai sin pak leng. Maw. Tua ciang. Tua pen second khat a bang. Thei lo. He, tua pen hiam bang hiam ama instrument. A dai sa dan ni pen. Hi pen tua i a test dan, a test i na a dan khat om in pen. A yang dan thei na ke. Hi na. Hi. Oh, hi a la sau lua na ko lo. Okay. Okay, phiat phiat ni. Okay. Okay. Hi jazz, tua khit ciang a blues maw. Hi pen i a history a i etna pak ci mai ni maw. A history, hi lam pen, hi rock pen bangzah hiam hi na. Hi rock i history en suk pak. Rock i innkuan khat. He, innkuan khat. Rock i kiciang jazz pa, jazz pa kihel, blues kihel. Na blues, jazz, blues, a masa blues om masa le. Ina blues pen hong pai, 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 tua ciang a blues pan a jazz hong piang. Maw, ina blues pen. Hong pai lai, a yang sa lo ciang a. Hi na, tua khit ciang a. Tua ciang hia jazz, tua ciang blues, tua khit ciang a, hi teng paina pen, hia voodoo music kici le. Maw, in tua voodoo pen, i bang cia hi, African pana tua bang cia, a dawi biakna uh, a music a tumte. Tuate hi na, ken hi zong download ding, hong ngaisak ding ci na, ka hon le bang cia. Kei, Lau kei ciang a ngai nawn lo. Na lo le ya, YouTube ah Voodoo ci le cin. Tua pen hi a dawi lian a pan a hi a rock ang pai ciang hi maw. Hi na tun bang cia hi pen, bang cia a hoih lo ve. Dawimangpa in hi pen rhythm, harmony, melody cia na koih maw. A hiang a Pasian deihdan pen hi le bang hiam ci le melody a tung ang. Maw, melody, harmony, rhythm. Rhythm pen a aw le om, a kei le a tamzaw om lo cia, a kei le kiza mianmian lo cia kha le. Na melody a tungah om ding, ciang harmony, ciang rhythm. Hi na, tua pen dawimangpa in hi ci, hei ziau. Hi na. Tun dena, 432 hertz pen maw. Hi pen tua hi pen, ngai sin dia. Dena dangte tawh kikhai maw. Hi na. A hiang, okay. Tun hiah, hi pen classical music hi na. Dena i ngaih pen rock music a pen. Tua ciang hi rock le classical pen, amau i effect maw. En sin leng. Hiah, tua, bale, university khat ah, sang naupang khat in ah, aman experiment sin maw. Hiah, mihingte tungah sin lo in ah, hihte tungah sin in ah, aman 72 mice nei maw. He, zusa, tuate pen a vek a hici koih khawm ahi ve. Maw, a vek a amau om khawm in ah, tua pen, hi tak a koih in ah, hi tak a lut ding in ah, a sungah cheese om. Hi na, tua cheese a ngah nading pen average 10 minutes maw. Tua pen amau, bang ci dia. Tua ni khat ciang ah, hi ban ah, tua hi mice teng khempeuh pen group thum ah khen maw. Na hiah, classical music a ngai maw. Hi ciang ah music ngai vet lo maw. Tua khit ciang ah hiah rock music a ngai koih vet maw. Hi na, hi teng pen kal khat sung khawng bang ngaisak uh. Hi na, a ngaihsak khit uh ciang ah, hi tak ah, a vek a paisak uh hi ve. Hi na, tua leh, hi tak ah, bang ci a, music a ngai vet lo pen, minute bangzah? 5. Average pen 10, maw. Music a ngai vet lo pen 5. Tua leh, hi classical music a ngai pen, minute bangzah hi no? Minute 2 maw? 3. Minute 1. Okay. Hi, a average pen 10 hi ven. Khat le lang. Aha. Okay, tua leh. Hi tak ah rock music a ngaite. Minute bangzah hi ding? 8 maw? 7. 15. 15. Oh, 30 ka ci. Ya, average pen 10 ahi ve. A zah nih ahi na hi. A zah thum ahi maw? A zah thum a. Bang ci dia, crazy zaw ci dia. Okay. No, no, anything. Hi na, tua pen hi tak ah aman experiment hi maw. A hiang aman zo zo lo, zo thei lo. A hang pen bang? I had to cut my project short. Hi ka experiment pen ka tomsak kul bang hang? Because the hard rock mice killed each other. Hi tak ah hard rock music a ngai tua zusa ten amau khat le khat kithat. Khat le khat kipet lum. None of the classical mice did that. Hi lam ah classical music a ngai ten tua hi lo. Hi tak ah, Aristotle in a ci pen, music directly imitates the passion of the soul. Bang ci a hi, en bang ci a hi, bang ci a. Ei dah in a, i kap nuam bang lo ciang a, i music a dah huaite khong kingai zel ven maw. Tua lo ciang a bang ci a, i nuam ciang a music a nuam khong, a nuam huaite khong kingai. Tua pen hiah directly imitate the soul. A cihna pen bang hiam cih leh music a hoih lo i ngaih leh bang ci. Ei tua a hoih lo dan en nei ni hiah. Bale, if he habitually listens to the kind of music that rouses noble passion. Hi music, bang ci a, ngeina hoih lo ci mai dia. Tua ong piasak ci mai ni, ong rouses i tua music te i ngaingai le, and his whole character will be shaped. I character, ei mahmah i ngeina i bang lote a veka ong kikhel ding. Ai ve. Hina, tua tawh kisai a hi Chinese emperor khat, amah i China gam gal i gol mahmah le maw. Tua ciang a hi amah hi tak a le hi naw la ten i bangci, hi lam hi naw la ten amah ong langdo diam, langdo lo diam ci, amah koi ci thei ding. Tua pen amah hi tak a, hi tak a bangci a politicians te ai kei le a galkap te sam lo le. Hi lam a music tum teng sam. Hi lam a music tum teng sam. Maw, hi lam a music bang dan music kitum hiam? Tua ngai ina bang. Tua hi tak a en sin le. Hi emperor pa le. For changing people's manners and customs. I mite i ngeina, mite i septe pen i khel lo le. Maw, there's nothing better than music. Music lo i tawh, music sang a hoih zaw om lo. Ai le. Maw, ci khat ina, tua hiah mi hoih mahmah khat om ding. Ina, a hoih lo a i khial lo le, hiah music hoih lo na. Ngai saksak, ngai saksak, ngai saksak le, ang hoih lo ziam. Aman a hih thei bang ngam lo. Maw. Ci khat ina, tua hiah, rock music is a greater influence over the souls of men than primitive Christianity. Bang hang a hi rock music pen bang cia hi zahta i tha khau hiam ci mai ni maw? A hang bang. A beat. A beat. Tua hi drum te khong a tua a beat te. Cin. Tua hi taka, okay. Hi te a lai sim tam lo en, pai suk zel ni. Hi taka Christian te pen amau hi taka mun khat kikhai khawm hi ci ve. Tua pen it's a song. La zang maw. Fit for the dance hall. Tua hi i lamna i inn sungah ci dia. Night club sungah. Night club te khong a music ding i tawh kilawm hi ci. Hi na tua pen hi taka i bang cia a siangtho vantung mite pen amau vang uh, amau vangtang uh, amau la ina tua mun pan kikhengkhia. Maw, tua mun pan kikhengkhia. Behold, they are weeping. Pasian vantung mite kap. Hi na, dawimangpa i deih pen bang hiam cih leh, aman hi dan music na ngaih ding, hi dan music na ngaih ding a deih hi lo. Pasian music na ngaih loh ding a deih hi ziam. Tua pen, tua a hih theih nading a bang bang na ngaih hang phamawh sa lo man. Bang ta hoih, bang ta sia phamawh sa lo. Pasian music ngai lo ding, Pasian na ngaihsut kei nak leh aman lem a sa hi ziam. Maw. Hin, a hang pen hian si leng. When turned to good account, a hoih in zat leh, music is a blessing. Thupha maw music. Ahi hang, but it is often made one of Satan's most attractive agencies. Ahi hang a music pen, dawimangpa i hang hoih penpen suak zel hi. Ci. Ina. Tua hi taka i, we are doing witchcraft, trying to do witchcraft music. Hi pen i bang cia music tum minthang mahmah khat ve. Ina hia, hi taka quote te, hi music tum a minthang te i lai a quote khat. Hong san. Rock has always been the devil's music. Rock pen i dawimangpa i music hi tawntung khin hi ci. I believe rock and roll is dangerous. Ina, hi rock and roll pen lauhuai hi thei. Hi ko sanga a lauhuai zaw hong pai ding hi ci a gen hi lel hi ci lel. Ina, a khit ciang a. Okay, tun hi pen i drum tum a siam penpen lam a min thang maw. Khat, hi Mickey Hart a ci khat ina. Everywhere you look on the planet, people are using drums. Hi mun khempeuh na et ko ciang mi ten pen hi bang cia mi i ngaihsutna ci dia. A i khelna dinga, a ut a khelna dinga bang cia drum zang. Ina, hi, aman, I have discovered, among many others, the extraordinary power of music. Hi power, music i power i bang cia a vangliatna mu maw. In tua pen particularly bang rhythm and beats to influence the mind and body. Hi a rhythm le a beat tua te in pumpi, bang cia mi a ut bangbang a hisak theih nading a, a vangliatna pen mukhia. There have been many times that I have felt that drums have carried me through. Okay. Hih pen aman drum in a mun dang khat ah hong puak dan in thei in ci. Tua khit ciang hih takah, I will walk to the fact that my music have a spirit side. Hih ama music khempeuh in a, Pasian deih music maw, ahih kei leh Pasian deih lo music maw, khat peuhpeuh in a bang ci a spirit side, a kha lam maw, nei. Hi na, hih rock and roll te bang hi leh, voodoo pan hong pai ciang maw, tua voodoo pan a, ama family tradition ci dia, tua tak pan a, a dawi biakna pan a, na khat a kizopna om veve i thei lo hang. Ci khat hi na, hih a tawpna dingah, hih pen bang ci a, hih Ellen G. White hun a, Indiana amau camp nei, camp meeting khat om hi na. Tua takah camp meeting a music a kitum pen maw, ama, the things you have described taken in Indiana, hih Pasian in a bang ci, leitung bei ciang hong piang ding hi, ci hong gen khol hi ci le. Hi, every unclean thing will be demonstrated. Ai, a hoih lo na khempeuh hong kilak ding. Hi, the senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions. Oh. Hi na, tua pen bang ci a, ei pen i music in hong meng lo ding, hong meng lo ding in a, i thu hi hoih hi, hi hoih lo hi ci i khensat ding pen lauhuai ta. Ci hi na. Hih pen amau Kha Siangtho nasep hi, ci-in amau nuam in diang diang uh hi ve. Hi na, a hiang a tua pen bang ci, the Holy Spirit never reveals itself in such methods. Hih dan a budung badang a sakna mun ah Kha Siangtho om ngei lo hi. Hi na, hih teng, tua kong hopsawn pen bang ci a, hih music hoih hi, hih music hoih lo hi ci hong gen ding hi keng maw. Hi na hiang a, hih takah tua hih ka muhkhiatte pen kong hopsawtna, ka ut pen bang hiam cih leh, no hihte pen zang thei a, no na music ngaihte uh ah hih hoih hi, hih hoih lo hi ci, no mau in no a ding a na khensat theih nadingun kong hopsawt hi. Lungdam. Hun tam nei khang, a hang no ka gen ning khempeuh hong gen, a manlang thei thei ning. Ni gen sawm ning. In no zong na na bang khat on ba. Hih pen no le no in na pila pula na na pang polo na den te na minu ge pen no maw. Tua pen den ciang, i man ciang, happy na kong ge a, ci ni khat do na pia maw. In pia man ta ni. Ni 15 le kom. Ina a hang Pasian hun a tua ni tua khit teh an ne kaite, na ki a zut pialte zong a hun a geite no thu ci ni. A hang a la no yom le a ma la hi thei som ni. Khatna ya ma lai bi le a hang pen i mi khempeuh in i theih ding ka utna kei khuak ahi lo maw. Tua ka deihna a mang lai hong ken in a lai ei kam a ka khiat khitsa hi tua te ka maw. I kim a minam hun ciang na lawm na gualte kiang a zong i hop theih ding a na tan suak theih ding uh cihna hi. Hih lai ah music pen vantung pan hi. Zephaniah lian 3 a neu 17 ah Topa Pasian in note hong hopih, Pasian in mihingte hong hopih hi cihna hi. Pasian in hong hopih cih in music tawh hong hopih a, tua pen kamsang nuan a genna ah i Bethlehem khua tuucingte kiangah a sak lai-in zong vantung mite in tua music mah tawh hopih hi. Tua in leitung thawn hi ci ai ve. Tua leitung thawn pen bangzah ta bang lian hiam, tua lian pen dawimangpa na zat dan a khuak tawh kisai a en suk pak le hang maw. Dena a gente lak tampi tak pa in second 1 sungah thum vei li vei beat kitum pen in i khuak gimsak mahmah hi, hia maw. Doctor te a te ve, research te a. A nihna, hi music zate a dingin deihta le deihtak kei le i khuak a gim khit ciangin a ngeina bang hong tun kik het lo hi na luai ve ta pen maw. Tua ciang a banah hi a na leu cin. Bang dinmun, tua bang dinmun i tun ciangin a ngaih semsem, a uang semsem kileh in kiza nuam tektek in, tua bang mite in a khauh semsem ngai nuam tektek lel uh hi ci i khuak a siate i frontal lobe maw i khentatna a suksiat ciang maw. Tuate, tua bang music in lauhuai dan, nu le pa kilunggulhna piangsak hi. Naksiat ai ve. A taktak dawimang, Pasian music ahi lo. Dawimangpa music i tum le i nu le pa kilunggulhna piangsak ai ve. Tua manin khangno pasalte deuhdeuh in tua bang music bass ngaih theihtheihte zaknopsa in deih deuh uh hi. Tua bang music te fantha lo i khentatna i khuak susia in i ut bangbang a om ding phatmawhsak nei nawn lo hi ci ai ve. A lauhuai dan maw. Tua ciang hih Doctor David L. Kine in a genna ah rhythm le rock music te in nu le pa kilunggulhna piangsak mahmah hi. Tua pen thupi lua hi mai. In a banah en ni maw, en samsam ni guai, no zong na ua na i la. Rhythm le beat tum ngaihna in nu le pa kilunggulhna piangsak mahmah hi. Tua ahih manin thakhat thu in taksa in sem pah nuam hi. Night club khawng a lam khawng in a dingte bang hiam kha sem in i sep lo a kician nuam nawn lo. A lauhuai dan maw. Tun Doctor khat in gen le, Jerry a gen a, rock music te le beat te a za mipite khempeuh zong nu le pa kilunggulhna lamah tha hong pia ngiat hi. Papite zong, ya, tua rock music te mah le papi kim lai mah ci uh dan ai ve. Sia sia, mate, tua pen hiah music research a zom ngiatte uh i kong gen khiat hi. Hiah music doctor khat in a gen na leu le, Doctor Norman, mi zong gen nawn kei hi. Music in i ngaihsutna manlang takin hong khel thei a, na dangdangte khempeuh sangin i lungsim hong khel manlang penpen music hi. Music sa ziau in a la bei nai lo a i kitui luang in. Mate, music sa ziau in a la bei nai lo a, ba, khut beng nuam in, man lua hi mai. Tua pen kamsang hun gen leuleu in a, hih takah na en lel uh, hih te hiah a om khit a, kei vei, ka vei bek hi in ka lungsim a om hi lo in, na sa i ciang i tak ci ni. Hiah a genna ah i ngaihsutna hong khial, hong khialsak in, nop i sakna zong hong khel a, i ngaihsutna le i veina tegel kigawm pen i gamtatna hi. I lungsim a bang lian kigamta hi. Tua banah en lai hiam, bang en lai hiam cih leh, tua manin ei Khristian te in i ngaihsutna le i feeling te kha gilote hong zawlna sungah i piak ding hi buang lo hi. Khentatna i neih ding hi buang hi. Robert Palmer in a genna, rock and roll pen a mal lian, a mal lian sangin a beat sungah mahmah i lungsim hong khelsak ngiat thei zaw om hi cih ka ngaihsun hi. A mal bang mal bang mal a hiam, tua sang tut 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 tut, tua pen in khel hi ci. A banah Graham Craig in a genna, pop music khempeuh pen feeling hi diak a, theihna le theihna nei taktak lote buang a dingin telsiam haksa mahmah hi. Music khempeuh in message nei hi. Dena Singbawi gen pen tun hi en la cin, hih pa a suai Takaski music na ngaihsun aw le. Hih bang music in hih suai. Male. Tun Mozart a play ni maw. Hih music a suai. Dena tui a cih maw. Music a hihte hih bang a piang pen. Tun Beethoven a hia music, hia Beethoven, hia music in hia bang suai na ngaihsun aw le. thei ding hi ziau. Tun hi Elvis Presley in a Myanmar music ngai ni. Minthang mahmah maw. Ka tang guk lai khawng in minthang mahmah khin ta. Hei, minthang. 60 kim kim khawng hi diam. Hei, hi ding, hi ding. Kei ka neu lai zong Elvis Presley um ngam thei mahmah. Tun hiah heavy na ngai o, khangno te in. Koi in teel ding nang hi lo. Nang koi teel ngam. En o, siavuante simna en le hang. Ei Doctor Norman in khuak lam a siam mahmah pa in a genna, i ngaihsutnate le i gamtatnate khempeuh music in hong khel thei hi. I zakna panin i khuak hong khelsak in, tua panin i gamtatna hong kikhelsak hi, ci hi. I om hang, ei sangin pil zaw doctor te in khuak pen a gen hi guai. En o, music note ah khialhna om lo hi. En le hang, a music ah sia hi lo. Bangmah a hi, hihte ah sia hihte hi lo. A hang pen en le hang, hih takah lai, ia te lai, mui bawl nopte bang ci. A, B, C kul, tate a word kul, a sentence kul, paragraph kul, a buk kul bangmah in tua zong music zong tua bangmah hi. Gen suk lai ni guai, i hun. Hih pen, music pen kampau a kihopih bang lian. Mi khempeuh a khuak sungah om bang lian in kamtang ciat uh hi. Hih pai maw, kampau le i ngeina bang kisai kha lo hi cih nopna, mi khempeuh tungah music in hong ukna kibang. I pau i theihsa lo, Mangkang kal la hi a sem. I pau kitel lo hi hang, music in hong khoih dan kibang tek lel hi. Universal language hi ai ve music maw. Hia Lai Siangtho sungah gen ei ve. Efesa lian 5 a neu 19 gen ni. Topa Jesu, hia Pa Pasian in mate, Topa thugen bang, Topa thugen bel nei un la, na lungsim khempeuh Topa phat in la sa un. Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh Pa Pasian tungah lungnuamna ko ta un ci tun. Music dena, na music phi ding hang e. Ball pen, ball pen le, na ma khat o. Music dena, no tekin ngai ding maw. No tekin ngai ding, na mat khat bang cia ta hia. Hia, khatna hong ging dia ve. Ning ta ngai o. Tong mai te maw. Tong mai ciang. Haksa zong haksa kha thei. Wa te. A hiang. A la hong bei te. Christian song hi. Ai ke le. Biakinn sungah kitum ding hoih hi. A nihna. Hih buang kei, hih pen, zawl la dan hi, a nihna. A thumna pen, a tel mial mual kei nei. Na ciu le, na tel khop kei le thumna um ding maw. Tua ciang a, hih la ka thei ve, na ciu le hiah um ding. A thei bek loin nei ngei na cih leh hiah um ding aw. Na thei uh hia, NC Male na dotna uh na dawng thei ding uh hia? Tua leh Christian la hi cih thei leng um ding. Tua thei ing cih zong a bek, khat bek um ding maw, ei um. Hei, khat bek um ding. No, hoi te sa. Hi lo. I khat bek um lo ding. Nang thei ding, nang nei ding. Ina, a bek a hi leh, a bek a tua a man teng hen bek. Hei, um mang in gentehna. Ei, hih pen biakna sungah kimu ding a hoih e. Ken thei ing e. A la zong nei ing e. Tua hi leh thum bang um kul. Gentehna khat leuleu ah. Hih pen ai zawh lai hi ai, ai kei leh biakinn sungah tum ding hoih buang kei. Ken zong thei ing, zong nei ing. A hiang a, hi zawh lai hi buang e, kei. A hiang nei keng bang, zong thei keng ahih leh khat bek hi lel ding. Tua gual a, a kitel na. Ok, a la nga ni aw, 12 dia hi. Nambat na ngai o. Ready. Mani, biakinn sunga. Hi taka hi Christian a ci pen maw. I bang ciang hi taka late pen maw. Nang Christian la hi na ci hiam hi ta. He, biakinn sunga kitum lo bel, thu ka ci. Christian kici hiam, kici lo hiam. Nang Christian la hi na ci hiam ci. He, maw. Man maw. He, haksa kha ding a hiam nang. Na, dong dong ni na ci le a lai dong a kha dong le. Christian la maw zawh lai maw, hoi koi koi le le na ci le, pan sua ci a maw. Tua khat. Ci ni aw. Saba, nihna. Mai. Pai lo. Pai lo ia. Tua nihna hi. Tua nihna. Tua pen Christian maw, secular maw, koi zaw. Next, a thumna maw. Nihna man maw. Man hia, thumna. Tua thumna. Nga thumna. Okay. Tua ciang a lina maw. A lina. Ke te ke wo, no wo ai si dan. No, no, no maw ciang. A lina. Tua pen a lina. Ke tua lina maw. Man hia. Lai kian na ding hi lo ke te lo no hoi na sa ka. Ngana, ngana. Nga maw. Ke tun gukna. Man maw. A sagihna. Hey. Hey, next. Yana, na sam sam ok. Ngai uh. Okay. Yana. Kuana. Kuana, kuana. Sawmna. Okay. Sawmna. Sawmna. 11na. Okay. Okay, 11na. Sawmna. Sawmna. Okay. 12na, tawpna. Na kem ko bo der chang, der chang. Na kem mai, pa na toi, na lai, na toi ko. Okay, tun nong pan. An maw? Nambat khatna pen i Christian song hi a ci pen khuala. Ok. Tua ci lo teng hula. Ok. A lang tua, a lang tua maw. Tua le, number nihna pen. Number nihna chapter na le cin Christian song le cin hula. Ok, Christian lo a ci. Christian lo a ci teng hula. Ok. Eno, i ding tang lo ete, ong gen mai. Bang dia, ei la, nang ho na. Pawlkhat in Christian song. Pawlkhat in Christian song hi lo. Cin i hiam. I deihna, i upna kibang lo ei pah ciang a tua hang ei. Tua ahih manin, tua ahih manin. Hih late khempeuh a taktak a Christian a kicite in khui pan a kitho ahi ve. Tua ahih teh Christian-te in thawhkhiat music khempeuh pen ei tengin pawlkhat Christian hi lo, pawlkhat Christian hi ci i hih manin Christian khempeuh Pasian muhna Christian hi dek lo. Na lo maw? Ei teng Seven Day i hang, Seven Day Pasian muhna ahi lo om thei cihna khiatna nei. Mate in i lungsim sungah kisai a ban ni maw? Ai zazah ni. Hih pa in a gen mah, music in direct in i taksa le i cidamna susia hi ci zen ahi ve. En lai hang maw. Hih takah hiong gen paisuk sing ni. Kamsang nu genna en pak ni. Nambat 25na sungah gupkhiatsate in ni tawh ni ciangin sih theih nawn lohna thaman ngah ding uh a ngah ciangin lasa tawmsa in khuapi sungah hong lut ding uh hi ci ahi ve. Tua pen hong lut ding a, a lasak ding bang hi ding hiam cih maw? Hiah Paunak 1 pan sim nawn kei ni, a thupi teng hong gen lai hi. Hiah hih pa in a genna, mihingte nuntakna pen music in lam thei in susia thei hi. Kha nuntakna adingin lam a hong theih pen a lian pen music hi a, bil pana i zakna sanga lam hong thei lian zaw khat beek om lo hi. I zak in hong susia pen, i zak in hong lam pen hi ci zen ahi ve. Lam man a mah maw. Hiah tua manin rhythm le beat sangin pumpi a sukha thei zaw, a susia thei zaw a dang bangmah om lo hi. I gamtatna, i khuahek le i nuntakna pen tua tegel in a deih bangbang in bawl thei hi. Hi lo. Kamsang nu genna en ni maw. A laimute i muh laite no zong na ken lete hoih taka a kitum ciangin maw, music pen thupha hi a, ahi hangin tua lian mah pen Satan in mihingte suksiat nadingin a zat gal hiam hoih pen hi a, hong zang mun mahmah hi. Music in mihingte hong bawlsia mahmah thei a, i ngaihsutnate, i hanciamnate khelsak in, hanciamnate le hahkatnate susia hi. I frontal lobe lakhia in i gamtat loh bangin hong gamtatsak nuam hi. Ei ut danin a hoih kisai lo, en nop i sak danin hong gamtatsak nuam hi. Laisak ciangin a aw thupi zaw hiam, ahih kei leh bang hiam, hiah takah, hih nu in a genna, music pen nak thupi mahmah a, hauh mahmah hi. Kidalna kawm khempeuh satzan khemang thei hi, ci zen ahi. Ci semsem hi maw. Tate a banah hun hoih mah leng nuam lo ding hi. Khristian diktak khat i hih buang leh kipan a aw in bang gen hiam, a mal in bang gen hiam, a lai in bang ci lai hiam cihte tawh i buai sangin sia le pha i khen theihna bang hi zaw hi. Music in na lungsim koi lai hong puak hiam cih khensak ding hi zaw. Music na ngaih teh tua in na lungsim koi lai hong puak hiam? Pasian tawh hong kinaisak zaw hiam, ahih kei leh dawi tawh hong kinaisak zaw hiam cih mimal in a khentat ding hi buang lo maw, Khristian hi leh a ci ahi zaw. A ban en ni aw. Kei ci hi lo ahi aw. Hih pa in a genna, mi khatpeuh a gamtat a khuahek en leng a ngaih music hoih hiam hoih lo hiam cih i thei hi. Ci zen a hite doctor pen ka professor pen. Tua leh khat na misi uh leh na vekpi un misi un maw. Misi dingin ah ngai uh. Ai, hak kik ua leh. Tua in na lungsim sungah bang na phawk ua, koi lai-a hong om dan in na phawk ua. Na lungsim hong koi ci hei a. Kula maw? Kei bang le tua bang le ka ka mi kai. State da khat a, ne khat dress a sang khat se na tua pai sung na tua pai. Ka sang khat na, da a kizang ka sang khat na tua pai na a khat kici la de na tua. A dang, hoih lua, a dang. Na vei dan vei, music hi na la te na lungsim ah na phawk uh. Hi na ngam lo, ma te siam, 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 siam. Okay, a la, a hun, a hun te, a dang. Dong dong la, ani, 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 ani. Misi, misi, misi. Ai, deno le, join, koi ci lal. Kei bang dei, kei bang dei. Bibi la ka sung join ka ye kilo. Oh. Tom and Jerry, thank you. Bia sa si lak, bia. Tai lak lak khat. Ka tong kong biang lak lak. A lam nan da. Na gen te uh ma. Tua i te. I pau i kibang lo, a min hong i kisai lo, bangmah kisai lo, Kawl, Vai, Mang, Kala, Guru, koih taleng. Hihte i cih kibang ai pen. Music language, music in kampau hi, gen khat nei. Mate, a thupi la, na cina ua. Music i zakna le tua in, kammal nei in, gen khat hong nei in, i pau kitel se lo hang zong, i feeling kibang. Na cina ua. Okay, tua le. Okay, yeah. Mozart in a genna, music pen, melody, gen a ve, melody pen a hoih mahmah tun. Zo dik tak. Melody. Melody pen a hoih mahmah hi, hih pan ci-in. Tuate Joseph Haydn in zong melody pen a thupi penpen hi a. Nente melody bang hiam, harmony bang hiam ci hong tel nading maw. Melody a thupi penpen hi a, harmony in a zom ding hi ci ai ve. Hi takah en ni ai maw. In harmony. Harmony tangthu gen ve. Harmony in music, melody a huh ding hi. Hei, tun rhythm. Tung, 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 a ci. A sia hiam le drum, drum, dong, dong, dong. Sia maw? Ma nei ve, ma nei ve. A hiang ta le biakinn sungah, hi maw? I tel ding a. Drum a sia hi zenzen lo. Na a sia lo le. Oh, hi te ka, hi te ka, bang ka, ke lai. Rhythm pen i taksa hong lingsak, hong tangsak, hong giangsak nuam, rock mah tawh kibangin i taksa mah khat hi. Hi te ka, ka koih na. Hei, hi zaw e, rhythm a sia a hi het lo dan na ngai le. Ka tapa om lo mah hong huh thei. Oh. Hi kei maw. Thong e. Okay. Thong okay. I hun om lo tawh. Ai, pai sung ai, ya, ya, ya. Hei, man deuh tak sak le ni. Hi, hi, hi ni. Hei, hih pa genna, Nambat bangzah? Hei, 47na hi, kua ka, kua teng tan tan ni le mo, phamawh e. Zo na hang, an le kon, kon am an, in nung na. Hih pa na genna, a lauhuai mahmah maw, a tawm le hi tai huai. Tuidam le beef limtak a inn tung peuh le hang, naupang khangno khempeuh a nu le pa kiang pan hong taikhia in, ei kiang hong om le hi, ci ahi. Tua leh naupangte taikhiatna zezen, music te, koite hiam, nu le pa kiang pan taikhia lian ding hi, pataute aw, a cih pen naupang taikhiatna music te. Aw, pai lo hi. Aw, hi, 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 hi. Hi, hi. Hei, hi, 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 hi. Ngai, aw, naupang taikhiatna music a cih pen hi pa. Hih bang in tum leng naupangte hong taikhia mang ding, khangno teng hong tai le, nung thak thang thang ban tai khin ci ahi. Tua teh King George i gen khat gen ni maw. England kumpipa. Tawm khat gen ni maw. Hih a bang suak lo la. Bai. Phamawh kei. Ai, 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 ci le lo. Phamawh kei. King George khatna pa in a lungsim nuam lo in tua laitak a, a lungnopna ding a Lai Siangtho a sim leh, David tangthu mu zenzen in, Saul tangthu, Saul kumpipa in David music a tumsak thei ciang a man zong i Handel sam e, Handel sam in a, i la puaksak e, tua khat ngai sak mu, tua khit teh mansak mu. Na ngai tua i cidamna music, George one England kumpipa cidamna music i damte na ngai. Tua, tun, ya. Ma, ci paketa. Demonstration. Ya, tuangpui in, tuangpui in a, music hong tumsak in a ngai lo. La hong tumsak ko le. Jesus la, mi, mi, sai no a ci maw, mal khat bek tawh. Tua pen melody hong tumsak ding, melody cih teh mal khat bek hi ding in a, a aw pai sialsial ding, mal khat bek tawh. Jesus la mi di sai do na aw, i lungsim sung ah. Maw le. Hi lo. Tua pen melody kici. Tun harmony tum ding in a, i nih ta, nih ta. Melody sang a, a lem maw. Khut nih ta. Khut nih ta, no nih ta ding, khat ang ding ding tawh. Tam, tam, tam. Melody lakin tua harmony kici. Tua te a chord hong tum le a chord. tua veve khat hong tum kik ding i melody tawh lungsim cik. Khat ma, khat ma, khat ma. Tua leh khat a nawh mahmah in, tum deuh leh a nawh mahmah pen in. Tua pen mah. A la khat pen. Jesus love me, this I know, for the Bible tells me so. Little dream the Lord is coming, but he's strong. Tua bek pen i vei dan tuamna. Aw, khat veivei i mah sawm te. Khat veivei la i sai sai maw. Ngai sa no. Music na a pi i lungsim hong phel. Tua manin dawnna pai music a zat dan a nung penpen ah ni maw. Ken nu ken hi ma i man tan te. Melody, Pasian music i cih pen melody. A tungnung ah om, a zom in ah harmony. A nung penpen ah rhythm. Tua pen dena simple a ngen Pasian music kici. Amen. Pasian music kici. Tua lian pen mah dawimangpa in, dawimangpa music a a bawlte na en dih uh leh. A telsiam dingin Topa in mimal pen thupha hong pia. Amen. Ka hun uh, ka hong kantan, ka zak uh, ka muhte uh, ka nuntakpih ding uh hong sak in Topa music tawh ka nuntakna hong kikhel taktak ahihna leh music ka ngaih nate hangin nangmah kiang pan kitai khia thei, nangmah hong kibel thei. Tua ahih manin hih lai-ah hong kihel mi khempeuh ka kim ka pam uh a lawhmang thei ding na thuman thutak le thuhoih khempeuh ka kim ka pam uh thehzang thei dingin thupha nong piak ding a hun lai thei khempeuh nong makaih Topa Jesu min tawh kong ko. Amen. Amen.